Wow. Wamhle nkosikazi yami namhlanje ngakhumbula ngala mini sasithatha ngayo. Utshona myeni wami. Uthena nkosikazi wami aziphuthuma kanje? Kaloku ubuthe sizoya emithingini nje myeni wami ngaqoma mani bendibaredi. Kanene nkosikazi usatsho. Hey, ngisuka kulo nhlanganiso. Hayi bo. Wandishelani? Kaloku le nhlanganiso lokucaba ifuna mina ndoda nje nkosikazi. Wena ikufuna. Hey, into endiyitheli suka kuyo phaka kula nhlanganiso i-church board. Ithanda izenza into ezibalulekileyo zicawa. Oh myeni wami. Kutheni ngathi bakusukela nje abantu bayithetha njani ngokulonto le? Ndixakwa yiloo nto nam because into ezibalulekileyo zezinto ezenzayo zenkonzo. Kusasa ke bazasixelela into bathina sifuna izishumi ngoba baqale nje ngothetha ezo zinto ezilolo hlobo sithetha nkosikazi ngathi yaprofeta bebethetha loo nto phaa into yoba heyi eyona nto endiphezu kwazo imali zicawe zizishumi ezi. Hayi yithi uyadlala. Ndikuxelele ungakuxokisi. Kanti isukela phi na le nto ithetha wena mina? Kaloku nkosikazi le nto isukela kulo mntana wayengaphilelwanga ngumntana eze apha endlini efuna into makathandaziswe. Ngenxa umntana wakhe wayengaphilanga. Wayenyanisile nabona nisithi na uyadlala benze into zawo zofisha. Oh, kanti unolwazi nkosikazi lale nto. Oh, hayi tata. Nkosikazi, bangapha abantwana abaze apha obagqiqileyo ndingayazi mna loo nto. Tata, uyabaza abantwana. Basuke babe bahle, banxibe zisigqebhezana, ndibe mna ndibe zilokho ezamzindi. Babe pinki izidlele, bafake nale milomo ibomvu. Ngoku mna ndiqombe noba bafuna wena mos ayikho enye into abayifunayo. Yes, nkosikazi. Yambi le nto uyithethayo. Kukhona imini endake ndaxaka ngayo ngento edibene namantombazana bebomini bam. Njengokudala satshata nje. Xolo myeni wami, ndenziwe kungazi. Kodwa ke uyakhumbula, umtshato kaMfundisi uJuco wapheliswa yile nto yanamantombazana. Yiyo le nto iyandenza uba ndivunge kaloku. Yiyo nto leyo. Yazi ngathi mawaginya la mazwi athethayo ngoba mabi. Sina 20 years ngoku sitshatile thina sobabili. Zange wandisola nakwesinye isigidi. Sekutheni ngonkosikazi wena uzothetha into ethethwa ngabantu ecaweni kodwa ningumyeni wakho ungahlali nam phantsi. Utheni undifanisa noJwaca mna? Nojuca ndiyintoni kojuca? Uxolo myeni wami. Uxolo. Nkosikazi mna ndibizwe nguThixo into yoba mandiphilise abantu, ndithandazele abantu, wena behind my back uchitha ibandla. Ndiyayazi. Oyiboni le nto uba ichitha ibandla le nto yenzayo? Kudala ndiva le nto yoba abefundisikazi bayawachitha amabandla thina sibhizi apha siyashumayela sithandazela abantu kanti le nto izokwenzeka apha endlini yam. Oh xolo kaloku kunini ndicela uxolo. Izawuthwani ke ngoku le nto because ibandla lichithile ngoku thina apha amarhamente athi masihambe. Hayi. Kaloku ukuthathina apha funeke sihambile apha uba siswaphi andiyazi ngoku siyamka kule sekete. Kuthe masiphume apha emishini? Ewe siyaphuma apha emishini ngoku. Ngenxa yezenzo zakho. Yini bawo uxolo. Uxolo myeni wami. Uxolo kaloku nkosikazi alincedi because ngoku ibandla ulichithile wena ngoku. Hayi khondeke ntambe ndolala undenzela inhloko nkosikazi. Iminyaka emingaka nditshate nawe. Uxolo yini? Engaka iminyaka nkosikazi nditshate nawe. Khandazi uba kuzawuba nje mna wena uchitha ibandla apha ngixelela ngabantwana abapinki. Upinki wena kuqala. Ndingashiya wena upinki apho ngixelela abantwana abapinki. Xolo myeni wami. Khandiqonde. Hayi ndimkile mna undenzela inhloko ebuhlungu kakhulu ngonkosikazi. Bengayazi into yoba wena unje. Bengicimba ngabanye abafazi abenza yonke loo nto le boJwaca ngixelela ngabo. Kodwa nawe uthi ngumfundisi kunini ndisithi uxolo kanti ifama ndide ndithi. Hayi angilamkela olu xolo lakho khondeke ndihambe ndiyolala. Oh. Yaze ndasengxakini ndiyaxelela. There's a song that I want you to really know, and I'm going to sing it right here and right now. And it goes like this. You brought me home.